M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye. Ndipo lero ndi lachitatu pa 13 August 2025. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomo mutu 34 ndime ya 1 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Angela Baswell kuchokera ku St. Agnes Outstation, St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino achokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera mutu 18 ndime ya 15 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lembani Kasim kuchokera ku St. Peter's Utale 1 Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba a malemba oyera. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Mose adakwera phiri la Nebo kuchokera ku zigwa za Mowabu. Adakafika mpaka pamwamba pa phiri la Pisiga, kumvuma kwa Yeriko. Ndipo kumeneko Chauta adamuonetsa dziko lonse, dziko la Giliyadi mpaka ku dziko la Dani, dziko lonse la Nafutali, mayiko onse a Efereimu ndi Manase, ndi dziko la Yuda, mpaka kukafika ku nyanja yayikulu. Adamuonetsanso chigawo chakumwera cha Negebu, ndi chigwa chimene chimakafika mpaka ku Yeriko, mzinda wa mitengo ya migwalangwa, mpaka ku Zowari. Tsono Chauta adauza Mose kuti, ilo ndilo dziko limene lija ndidalonjeza Abrahamu, Isaki ndi Yakobe kuti ndidzapatsa zidzukulu zawo. Ndakulola kuti ulione, koma kulowamo kokha sindikulola. Choncho Mose, mtumiki wa Chauta, adamwalira kumeneko m'dziko la Mowabu, monga momwe Chauta adanenera. Chauta adamuyika ku Mowabu komweko mchigwa, moyang'anana ndi mudzi wa Beti-Peori. Koma palibe ndi mmodzi yemwe amene akudziwa malo enieni a mandawo. Mose adamwalira ali wa zaka 120, koma anali wamphamvube, ndipo maso ake anali akuthwabe. Aisraeli adalira maliro ake masiku 30 m'chigwa cha Mowabu, ndipo nthawi yorira maliro idatha. Tsono Yoswa mwana wa Nuni adadzazidwa ndi nzeru, chifukwa Mose adamusanjika manja kuti alowe m'malo mwake. Aisraeli adamvera Yoswa ndi kutsata malamulo onse amene Chauta adawapatsa kudzera mwa Mose. Kuyambira pamenepo sadakhaleponso mneneri wina aliyense wonga Mose. Chauta ankalankhula naye pamaso mpamaso. Palibe mneneri wina aliyense amene adachitapo zozizwitsa ndi zodabwitsa, monga zimene Chauta adauza Mose kuti achite pamaso pa mfumu ya ku Igupto ndi pa akulu ake ndi m'dziko lake lonse.
palibe mneneri wina aliyense amene adachita zinthu zazikulu ndi zoopsa zonga zimene adachita Mose pamaso pa Aisraeli onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu 18 kuyambira ndime ya 15 kulekera 20. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa ophunzira ake kuti, m'bale wako akakuchimwira, pita ukamudzudzule muli awiri okha. Akakumvera wamkonza m'bale wakoyo, koma akapanda kukumvera umtengerepo wina mmodzi kapena ena awiri, kuti mawu onse akasimikizike ndi mboni ziwiri kapena zitatu. Akapanda kuwamvera iwowo, ukawuze mpingo, ndipo akapanda kumveranso ndi mpingo omwe, umuyese munthu wakunja kapena wokhomesa msonkho. Ndithu ndikunenesa kuti chilichonse chimene muzamanga pansi pano chizamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo chilichonse chimene muzamasula pansi pano chizamasulidwa ndi kumwamba komwe. Ndikunenesanso kuti awiri mwa inu mutavomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba azakupasani. Pajatu pamene awiri kapena atatu asonkhana m'dzina langa, ineyo ndili nawo pomwepo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mu sabata imeneyi tikupitirira kuona mbiri ya chipulumutso chathu m'buku la Deuteronomo, limene takhala tikuliona masabata angapo apitawa. Ndipo taona zulo kuti Mose tsopano wakula, waona kuti sangakwanisenso kulamulira. Ndipo chimene adachita zulo ndikupereka anthu onse kuti Yoswa apitirire kuwathandiza, kuti mpingo upitirire kuyenda bwino. Timanena kuti pamene ifeyo tazichepesa timazindikira mphaso zimene ena ali nazo ndi kuwayitana kuti agwiritse bwino ntchito mphasozo mu usogoleri wathu. Fundo yayikulu imene tikuyiona tsiku la lero ndionera kuti mu usogoleri wathu tiziyesesa kuwabweretsa anthu pamodzi, tiziyesesa kuti anthu abwere ndi kumanga mfundo imodzi. Izi zimene tikuziona makamaka pamene Mose akukula, akuyesesa ndithu kuwabweretsa anthu pamodzi ndi kuwapereka m'manja mwa usogoleri wa munthu wina amene ndi Yoswa. Pakati pathu ambiri mwa ife, mwina ndife abambo mfumu, tikamachoka papalishi timayesesa kuti ifeyo tioneke bwino kwambiri, kuti amene akubwerayo asaonekenso kuti ndi munthu. Mwina kuyesa kuyipisa, tikudziwa kuti ifeyo tikuchoka, koma kuyesa kuyipisa za wina amene akubwera, kuti iyeyo amve kuwawa. Kwa tikuona kuti Mose sakuchita zimenezo, akuyesesa kuwabweretsa anthu pamodzi ndi kuwathandiza kuti azindikire kuti pamene iyeyo akuchoka pali wina amene awalamulire anthu aja, kubweretsa anthu pamodzi. Tilipo ena ndife asogoleri koma timawaliza anthu muzochitika zathu. Mwina mpapalichi ndife amoderator, koma anthu kuyambira siku limene ife tidayamba usogoleri wathu, anthu amakhalira kutidandaula, kulira muzambiri, kulephera kuwabweretsa anthu pamodzi. Tizindikire kuti pamene anthu abwera pamodzi zinthu zimayenda.
Pamene mpingo ubwera pamodzi mumakwanisa kusolva mavuto osiyanasiyana amene mmakumana nawo. Pamene anthu abwera pamodzi chitukuko sichivuta, zinthu zimayenda. Pamene anthu abwera pamodzi anthu amazindikira kufunika kochitira zinthu limodzi. Mu mpingo mmene mulibe umodzi zinthu siziyenda, aliyense amangoyendera yake. M'banja mmene mulibe umodzi chitukuko mulibe. Kulimana kumene kulibe umodzi zinthu siziyenda. Mu usogolere wathu magulu osiyanasiyana tiphunzire chimenechi, kuwabweretsa anthu pamodzi. Tiyeni tiwathandize anthu kubwera pamodzi muzochitika. Tiyeni tiwathandize anthu kubwera pamodzi kuti azindikire chikondi cha Mulungu. Tiyeni tiwathandize anthu kubwera pamodzi kuti adziwe zosowekera za ena. Mu Uthenga Wabwino tikuona kuti umodzi umenewu Ambuye Yesu awuyamba pakufotokoza. Ambuye Yesu akudziwa kuti pakati pathu anthufe timachimwirana, kulakwirana. Ndi akuti chani? Ngati m'bale wako akuchimwira, tampeze mulipo awiri mukambirane. Ndipo ngati m'bale wakoyo wasintha wamuthandiza ameneyo. Koma ngati wakanika, itanani awiri, itanani mwina mpingo wonse kuti uchitire umboni. Kufunika kuchitira zinthu limodzi. Mu mpingo wathu wa Katolika timaona kuti anthu timakumana kulimana, kenaka kuchalichi, kupalishi, kudayosisi. Kuti chimenechi ndi chimene kuti pangisa ife kuti mpingowu mwina upitilire kuyendanso bwino umodzi umenewu. Ndiye pali anthu ena mwina sitimafuna kusonkhana ndi anzathu pamodzi pa zifukwa zosiyanasiyana. Ndikupasani chitsanzo cha nkhani ina cha munthu wina amene ndithu anali ndi chilichonse, ndalama chilichonse, koma samafuna kusonkhana ndi Akhristu anzake kulimana. Chimachitika ndi chani? Alimana akamuyitana chimene amadziwa nkungopereka kwasiwa chakutiko. Ndi amamuwuza kuti komatu inuyo Chikhristu chikuyenera kuyambira kuti kodi kulimana. Nthawi yobwera kumeneko ndilibe. Ndi chinachitika ndi chani? Mwana wake kudwala, kenaka kumwalira. Adapita kwa acheya kulimana kukapempha. Acheya anamuwuza kuti sitikukudziwani. Adamba ngati kukumbana, mabuku akumeneko ndinagula ndine, chakuti ndinapanga ndine, chakuti ndinapanga ndine. Ndi munthandiza bwa? Yankho limadampasa sitikukudziwani. Adanyamuka okwiya straight ku parish kwa abambo mfumu. Abambo mfumu napita kulimana andikana. Abambo mfumu anamuyankha kuti Chikhristu chimayambira kulimana, koma tidikira acheya kulimana. Angandiyankhe zimenezi straight kwa bishop. Bishop anamuyankha kuti chani? Kupalishi mwachokako kuli abambo mfumu amene ndidawatuma. Amenewo ndi amene akuthandizeni nsembe ya misa ya maliro ya mwana amene watani kodi watisiya. Zavuta ndipita ku dayosisi kwina ndikayimba wansembe wina kuti atani abwere. Atayimba kumeneko adamuyankha kuti chani? Ndidikira chilolezo cha abambo mfumu akumenekoko kumene mumapempherako. Munthu adasowa kulowera, kenaka basi nsembe ya misa idalephereka. Komabe chinandisangalatsa kwambiri kumapeto kwenikweni adazindikira kufunika kwa mpingo. Ndi tilipo ena timaona ngati timapemphera mwina kuzera pa foni, zonse zikutheka basi. Nditangozuka la Mulungu, kupita pati yankho ina Ambuye kuere kuona maulaliki, basi nkumayenda. Kupha chimenechi kusonkhana limodzi ndi anzathu. Ambuye Yesu akutilimbikitsa chimenechi. Pamene ife tisonkhana limodzi ndi anzathu, kaya ndi kulimana, kaya ndi timazindikira zosoweka za ena, timazindikira mphatso zimene ena ali nazo, timazindikira ubwino othandizana. Pakuti ndikulimana kumene timadyera pamodzi, ndikulimana kumene timagawana mavuto athu, ndikulimana kumene timagawana nkhawa zathu. Mavuto ambiri amene amachitika pakati pathu aimfa za anthu amene amangozipha okha, mwina n'chifukwa chake sagawana mavuto ndi ena. Moyo opangira zinthu tokha. Tisatope kusonkhana ndi anzathu kutamanda dzina la chauta. Tisataye mtima ndi kuchepa kwa anthu amene tasonkhana nawo.
kuti iyayi kulima tikasonkhana mwina kumakhala anthu awiri atatu. Ayi, Ambuye Yesu lero akutisimikizira pamene pali awiri pali atatu amene akutchula akutamanda dzina langa, inenso ndili pomwepo. Tiyeni tiphunzire kudzera mawu a Mulungu wa tsiku la lero ubwino ochitira zinthu limodzi ndi anzathu, ubwino osonkhana limodzi ndi anzathu kulimana, ubwino osonkhana limodzi ndi anzathu kutchalichi, kupalichi, ngakhale ku dayosisi kumene. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.